Casa del Peón, Bethlehem, il mercau de David. Era Giuseppe abbandonò il mercau de Nazaret in Galilea ed ai serendius in Giudea il mercau de David, numnaus Bethlehem, per quai che l'era della casa e slattaina de David. Il mercau Bethlehem era Efrata, Beit Lam, Bet Lam, giai alla mundogna de Giudea, el sid da Jerusalem. Il num Bethlehem a ebraic vuol dir casa del peon. Casa peon. Bet, che vuol dire casa, e Lahem, che vuol dire peon. P. Bethlehem, che vuol dire casa del peon. Il mercau che sai 100 chilometers na ven da Jerusalem ai liug nativ del reg David. Deus ha giù permesso a David che si originava il vegni a Cusa per Adina e che il Messias vegni a vegni da sia slattaina. Per quai motiv ha il num Casa del Peun in a dubla mundada. Buccamo vivon da necessaria per saver viver ven da quai mercau, mo bain era il vierv da Diu che ai davandaus carn, vuol dir carsciun. E lei quella vivonda che sassiescia che ins ven mai ad ave fom pli. Deus ai sai che spiscenta ils carsciuns e dat ad els spisa divina. Quell'embermischun se complaina in Jesus Christus che ai nascius a Bethlehem.